Mba'éichapa, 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 péina kóina na'ãme aju, aguerúma peẽme pende programami. Ñande programa enterovetéva pehendúva hérava hína Ka'ay ha Torã ryke'ykuéra. Pene angirũ Pastor Emilio Vázquez táva Coronel Bogado, departamento de Itapúa guive, péina ajepytaso jeýma penendivéi ame'ẽvo peẽme peteĩ abrazo rompe espalda, péicha jaharei jeýma esta edición número 396 de Ka'ay ha Torá, Juan capítulo 10, verso 26, tenonde otorami ryke'y. Más 595 985 162 975, jepytasópe oĩ pende favorpe, ikatu hag̃uáicha ha pene disposiciónpe pehesajopy ha pehesakutu ha pemboúma pene ñe'ẽ jehaipyremi, térã péicha avei pene ñe'ẽpumi, ikatu hag̃uáicha pembou pene ñeporandu ha ñañopytyvõmba jakakuaa oñondivepa ko tembiapópe ryke'ykuéra péicha avei ou ñandéve atýra jehaipyre'i ha péicha avei ñe'ẽpu'i ñande ñe'ẽmbyry popeguápe og̃uahẽ hína opa rupietégui oláo. Ou ñande ave ñane retã ryepýgui, tetã ambuéguio ha péicha avei ñane ñe'ẽ guaranimegua, ou ñande ñe'ẽ España, péicha opáguio lado ou ñande. Ha ñambohovái ñande rapicha paraguayokuérave jaha chupe ñane ñe'ẽteetépe, héẽ, jaserrucha chupe guaranietépe. Ha ko'ã ñane hermanokuéra ohaíva ñande nontendemo'ãi la guarani ha upéma ñambohovái chupekuéra España ñe'ẽpe, ajépa. Oĩetéma péicha amo aguyjéke enterovete ave ryke'ykuéra peimeháre jepytasópe ára ha ára hína péva ko tembiapópe. Mayma maymáva oñembo'e ora hína ojeruréva ikatu hag̃uáicha che resãi che che familiakuéra ha ani ofalta ore mba'eve umíva tuichaitei mba'e. Chéko péicha avei aviolado hína jetapy oración pende favorpe. Jarekove ñande día ayuno, oración, vigilia ha mba'e ombou voi lo mitã hína imba'e jeruremi. Katu hag̃uáicha ñañopytyvõ hína péva ko tembiapomípe ha ñañembo'embo'e mante mango ojohe amáke jaha hese hendy ha ogue hína. Péicha avei ñane angirũ Pastor Sergio-pe ñande po jejopy mbarete porã ñane añuã rompe espalda avei ha aguyjéke Pastor Sergio ha péicha emosãmbiháre hína ha ejapo ñande ko'ã tembiapo iñimportante pévape ka'ay ha tora jareko upépe hína YouTube ha jahupi avei péicha pe techara'ãngamymi Facebook-pe upégui jaohasáma lo mitã ombongorrengorréma ohóma hína Telegram-pe ohóma hína WhatsApp-pe ha la ñande audio katu ni ndeja'eséi. Péva katu orrekorre todos los sistemas de orekóva WhatsApp hína ha ohendu ñanerendu hína ra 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 radio WhatsApp rupive ka'ay ha tora radio peguáicha lo mitã ñanerendúi WhatsApp-pe ha'etéma hína outa lo mitã peve jajapórã oĩngo la radio WhatsApp-pe kuehe justo he'i che ti persona ejapórãngo programa radio WhatsApp mba'éiko oiko upévagui. Si va ti programa ajapómi akue grupo jave. Cada grupo ajapo ti programa en vivo. Amo música ipa, ha cuestiones de reflexión de Biblia. Ha radio WhatsApp la tema. Upépe opyta la radio WhatsApp. Ay, ay, oikotevẽ tiempo, chamío ko'ág̃a máiko oimo'ãta che ko faltapa jeýnte ahí la tiempo. Amáke tuicha la compromiso. Jaikotevẽve oĩ la tiempo aravo hína la oro ko'ág̃a ha péicha tokaháicha ha hendapaitéma oĩ. Ñandéngo ja ñane tiempo pa opa mba'erã py la ikatúi py'ai la péicha tiko jajedikárãgo la cosa del Todopoderoso ha arme cheichagua tapicha oĩva ko'ápe katu oikuaa porã hína. Al menos ereko oĩ ne familia ha mba'e umi ahí jadedika tiempo a la familia. Y chamigo, japytu'usemimi a veces porque ñembohováingo, jarrepondéko, jaoráko, jaakompañáko la oĩvape, jajapóko vigilia. A veces oĩ tiempo vigilia otoka nde che al menos oĩ jepe semana otoka che tres vigilia de seguido ha mba'e cuatro. Ha umi tiro pukúpe ñanemokane'õ'i a veces ha ja umícha. Pero hay que hacerlo. Al menos eñandúvo hína ha eimérõ ma todavía ko'ã tembiapo emosãmbírõ hína ha oĩ ndehe tesareko hína opáguio lado-gui ñaikotevẽ pe comunión con el Altísimo, che hermano querido. Ha péicha jakumplíko jahávo la ikatumíandi. Ha pe tetãgua Paraguái pegua ojapóva ñande pregunta'ikuéra umía ñambohovaipaite ojure ojure hikuái estudio umía a veces ha'eháicha jepi ojapónte umi pregunta ndaha'éi oĩ de tres cuatro minuto pe explicapa arã sino ejapóma oĩ chupe estudio profundo ti seminario'i eñemotiempo arã upearã. Ha jareko ñande ka'ay ha tora jejapo ha'arã jareko España ñe'ẽpe inyección de esperanza jejapo ha'arã ha jareko la ñande estudio jasegi jajapo ha'arã aprepara ha'arã ko'ã investigaciones umía revisapa no. Ha jaha katu ko hese. Agradecertei ko ñande Ru teete Yahweh-pe ome'ẽ che ko oportunidad-mi ajededika hag̃ua ko'ã ko oĩvo che la che sueño. Ndahejaséi hende, ndahejaséi, péicha che aseise ha hi'ã oĩ che ajededikave katu, ajepoiseve oĩ pévape. Peoránte cherehe ha ikatu hag̃uáicha aníme hag̃ua ofalta che ha che familiakuérape la ore techomi ha pe roikũmbymi'arã. Pe virumi katuete oĩ lo suficiente ore pópe ikatu hag̃uáicha ajededika siempre péva ko hora oĩma oĩta oporandúvapy. Pe aiko la ñande estudio mba'eichaitéta hína mba'éicha ñañeplanteáta péa opa ha'óra la ñande estudio de Juan ha hechokuái pukuetei ningo opáko mbytépe ramo ñaĩ. Ha jahecháta más adelante, siempre ko oĩta la tembiapo. Ndopái arã kóva. Ha la ministerio ko continúa siempre ñamba'apo, emoĩ chupe jareko umi grupo umi aháipi, umi ñamba'apo voi ni formaleteĩ. Siempre oĩ alguno ojyvýra estudio, ñambohasa chupe, oporandúva ñarresponde chupe ha upéicha pa ko la trabajo ko ndopamo'ãi. Che ke ani jejepy'apýti la ndofaltamo'ãi la material la ñakomparti hag̃ua. Alguno he'i ko'ág̃a ramo ovalora la sí, porque resulta ser que entende ramo amigo o amiga, o quizás algún hermano ya que está ahí fuertemente ya. Resulta ser que a veces cuando ndaha'éi la nde añágui mba'e la ndajavalorái ko'ã estudio umíva, sino ndajaprofundizáiri, ha'ete ñande oĩ vai ojavy, por lo menos péva ñaneconfundise, o sea. Entonces pe oñepyrũ oĩta oinvestiga, oinvestiga, he'i ku oescudriña, oescudriña, ojapo investigación ndaha'éi chénte la añe'ẽ ra'e péicha, amoiténgo atopáma otro peteĩ estudio he'i upéicha ai, amoite oĩ otro. Amo oĩti un tal pastor Sergio David ko he'i upéicha umíva pegua ahí ombo'e ra'e, ha upéicha, ha entonces he'ívo irrazón ra'e cha. Entonces algunos he'i, y bueno, ha oñepyrũ jey de nuevo estudio algunos, ha algunos arekórõ a mano che amigo, che siempre nanegamo'ãi peẽme la estudio, nanegamo'ãi. Ndarekovéimorõ ojeborrapámorõ, porque alguno pues oñepyrũ amoite yma guare estudio, alguno que otro recupera nde la audio. Ha la guarani pegua katu che siempre oĩ ha'e peẽme jareko menos mal péva ko respaldo'ípe YouTube-pe ikatu peike Ka'ay ha Torá estudio bíblico en guarani. Ha upépe mante voi la petopáta la guarani péva. Ha ko'ã España pegua ñe'ẽndi la iñarõ'i porque alguno la España pe español pe ajapo va'ekue ojeborra hetaiteíma ha de nuevo. Alguno arrecupera, otro katu ya che ra'arõ'imimi mante aĩkuri ajapo hag̃ua chokua la estudio. Pero ñande guarani pegua katu ndaipói ñaha'arõite hag̃ua que jaike WhatsApp pe, YouTube ha ja oĩma hína. Péva la garantía jarekóva ñande péva ko Ka'ay ha Torápe. Bueno, y todo eso gracias al hermano Sergio también, que pastor que oñeha'ã avei isyvary'ái ha ojapo ko'ã ha oarchiva oho ñandéve péicha ahí pe YouTube hína ko'ã programa. Bueno, eh, eh, no, tranquilo, che resãite, gracias al Todopoderoso. No, no, ese fue un Maicha oviaja Pastor Sergio, no, no me acuerdo, creo que oñembyai la ñane computadora kuicha. Eh, eh, upéva la viernes kuri no, noñeemití la programa. Bueno, no, estoy bien, che, che resãinte ndojehúi che mba'eve ryke'ykuéra. Gracias al Todopoderoso. Ha péicha ahí Pastor Sergio ahí, él, él está sanito. Solamente el problema tec, técnico. Va la ore problema, ndaha'éi la ore rasy ni mba'eve. Bueno, jahechami, bueno, jaikégui ñande tema ve directo jaha chupe 26, capítulo 10, verso 26, vio. Eh, miramos popea Sí, 25 vengo he'i chéko ha'éma peẽme kuri ha peẽ ndapecheroviái pe milagro che ajapóva ajapo che Ru rérape. Ha upéva pe milagro ajapóva che Ru rérape, upéva ohechauka hína che mávapa. Entonces, pues, péva ko'ág̃a pe opakuete ko'ág̃a jahecha jeýta oñe'ẽ jeýta del mismo tema. Pero upépe hesakãvemiéta, che ajapo hína kuri pe estudio profundo pe opakuete oma pe 10-pe había sido estaba hablando del el que opera el milagro en el Mesías es el Padre por medio de un poder. Ha péa la problema la ha por medio de ese poder el Mesías era uno con el Padre era. Entonces upépe oiko la ndogustái péa la umi fariseokuéra. Ojaséta hína upéva. Ha péko ha'e, upéichako he'íkuri ha'e pe verso verso 20, 25-pe tiko mba'éicha opyta hikuái ra'e upépe he'i chupe che he ha'épe. Nda pévango la que jalee va'ekue. Ndapegueroviáingo, pegueroviána upe milagro che ajapóva che Ru rérape. Péva niko oñe'ẽ che mávapa, ohechauka peẽme mávapa che. Sí, porque, ¿por qué? Porque la obra demostraba quién era el Mesías. ¿Sí? Porque operaba en esa obra. No era, la, no era el milagro del Mesías, no era el poder del Mesías. Era la tema, era un poder superior, el Padre. Entonces, pepe la tema. Padre P26, pero vosotros no creéis porque no sois de mis ovejas como os he dicho. Pepe ya, tipo ayuru'i jeýma. No, lo mismo que hoy, acá estaba preguntando si por qué tanto le afecta. Si ellos lo, si ellos le rechazaban al Mesías, ¿por qué se sentían mal con lo que el Mesías decía? No. Ellos estaban celosos, y celoso y la irreligión, y la escuela oroviare. Ellos tenían un reglamento, o sea, alguien que se hacía pasar por un falso Mesías, un falso profeta, y bueno, y aplicaban la ley. Esa ley está en opa y Deuteronomio, me imagino, weá. Entonces, y creo que es pena de muerte, y la blasfemia también. Como que cuando lo vi el Mesías, ¿ves? Entonces, y entonces para ellos era un blasfemo, o sea, estaba en la mira del cacote de ellos. Ahí la mira telescópica. En la mira del cacote de los pero a ver Mesías y eso escuela, bueno, pues una pe gueroviamo ahí hoy porque ahí hoy se oveja. Y si no eran ovejas del Mesías, pues ese era, este es grave. Porque si el Mesías es hijo del Todopoderoso, ha ombou el Todopoderoso, ha'e rupi oreko hag̃ua remisión, o sea, perdón ha rescate. Ha oike jey hag̃ua la pacto ryepýpe umi oĩ'akue okápe, pero chupe onegárõ hikuái, ndoaceptáirõ chupe hikuái, ndorekói ni al Padre, ni ndorekóirõ al Hijo, ndorekói ni la rescate, ndorekói la salvación. Ha péa hendy. Péape ha'ekuéra ho'uma'úle. Entonces, igrave péa, porque realmente nde ndaha'éi, peẽ ndaha'éirõ che ovecha, peime okápe. Péa la tema. Ha péa ndogustamo'ãi oĩnte chupekuéra. ¿Por qué? Porque ha'ekuéra mba'éicha ore che gracia. Nde ndaha'éi Mesías, no. Ha ore gua'u roĩ okápe, ore, ore, oreko la promesa, la pacto. Ore, nosotros somos descendientes judíos, ore, nde bárbaro. Mba'e pio nde la, no, pero esa vanagloria no sirve de nada sino el Mesías. Péa la problema, ndaha'éi che ovecha hendy. Por eso es que a mba'e ra'e ti persona oenvía che ti mensaje ipochy ahí porque este ha'e he'i que la mba'épa la solamente ñande ciudadano israelita arã la oiko hag̃ua ñandehegui la oveja de, del Mesías. Porque por fe ñande lo mismo ndaikatu, no. La palabra ser mis ovejas, upéva iprofundo. Nde ikatu eguerovia al Mesías, pero nde neñecomprometéirõ hendie, nde ñemongaraikái-ramo, ne moñeñepymikái-ramo hérape nde recibíri la Espíritu Santo. Nde erekói perdón total de pecado. Allá. Ha nde erekói entrada en el pueblo santo, que es la casa de Israel, que es el, la ciudadanía que ñande ya adquiría Por la fe en el Mesías. Ajépa, péicha ko he'i he'i apóstol Pablo. Ha ocita ñande Efesios 2, 11, 12 ha Romano 11, 17 ha Romano 11, 24. He'i ñande ñeĩ hague okápe, ha pero ko'ág̃a por medio del Mesías estamos dentro. Estábamos fuera de la ciudadanía de Israel, obviamente, allá. Entonces, ahora, por medio del Mesías, y creyendo en él, pero creer en él llevaba al bautismo, compañero. Y no es cualquier bautismo, bautismo en el nombre de él, como lo tenemos en Hechos 2.38 y 10, 11 versículos más. Entonces, es sencillo. Che he'i hikuái, entonces ko ñande ko jaroviánte arã ha upépe jaikéma la nuevo pacto. No, pero a la pinta. Mba'éicha pio reikéta la nuevo pacto si hay un solo nuevo pacto para ser ovejas del rebaño? Jeremías 31, 31, 33. Pero ¿qué pasa? Que la gente quiere aplicar, ¿qué parte del nuevo pacto nomás la gente quiere aplicar de Jeremías 31, 31 y va hasta el 34, hína? Porque el 34, y perdonaré todo su pecado. Bueno, la gente upéva oipota. Perdón de todo pecado. Bueno. Ha seré por padre a ellos y ellos serán a mí por pueblo. Bueno, upévante oacepta lo mitã la pe pacto-gui. Upévante la ovalida lo mitã pe Jeremías 31, 31, 34. Ha el resto ja ndovalidavéima ha upévango ñande ndikatúi jajapo péicha. Ñandehegui oiko hag̃ua la ovecha, Ñandejára ra'y ovecha, ha Ñandejára teete Yahweh ovecha ra'y oiko hag̃ua ñandehegui. Ñande jeĩ'arã upe pacto-pe ha ja upe completo upe cláusula del pacto ñande ja'aplikarã. Y pondré mi ley en su interior, en su corazón y en su mente, y ellos será a mí por pueblo y yo seré a ellos por Elohim. Péva jaiporu lo mitã. Lastimosamente la falsa doctrina ha la mal entendimiento ogueru ñande pe aplicación de jeiporavo poravónte. Es como si fuera que jejapo peteĩ contrato oĩ diez punto upépe ha ñande ja'e no ko'ã tres punto-nte che acumplíta ha afirma. No, no. Ndaha'éi Ñandejára ndikatúi péicha. Todos los puntos del nuevo pacto tenemos que cumplir para ser ovejas, pueblo escogido, oveja del rebaño del buen pastor. O si no, no. ¿Por qué, lo, por qué muchos judíos quedaron fuera? A veces hizo Yeshua, no, ndaha'éi ovecha, porque ellos no entraron en el pacto no de Jeremías 31, 31, 33. Moõpe oconfirma upe al Mesías, omopu'ã guare upe copa he'i, esta es el cáliz, esta es la copa de la sangre que será derramada por el perdón de su pecado. Sangre de la alianza nueva he'i, del nuevo pacto he'i. Ha oreko referencia upépe Jeremías 31, 31 al 33. Ha lo mitã ndopillái. No, ha lo mitã oikese la nuevo pacto por otra. Por fe nomás, cree nomás ya está. Este bautismo no existía allí, japo ha upévape jaikéma la nuevo pacto. Héẽ, ha ñaoĩma. Ha marãpio entonces ojapo, marãpio entonces el padre ocrea la cláusula del nuevo pacto, la promesa del nuevo pacto, ha marãpio oreko la i, marãpio oreko la ipunto jakumpli'arã. Ha'e okumplíta ñanendie. Pues ñande, una vez que ha'e omoĩ la iley ñane korasõme, otoka ñande. Mientras que nde ere, bueno, che gentil ha che péichante aikóta. Bueno, entonces no estás en el pacto. Tranquilo, no te preocupes, pero una vez que vos decís, nde ere, che aime la nuevo pacto, ha che ha'e ijovecha, ha che ha'e ipueblo, Jeremías 31, 31, 34, che papá, jaipurupána. Jaipurupána umi umi punto. Algo iñimportante, justamente ko Chavagui roekóti reunión, ha pe los hermanos de la congregación ha roanalisa upéva punto, estábamos analizando el pacto nuevo, el mba'e, en qué consistía ese pacto, los puntos que hay que cumplir el pacto nuevo, mba'e ñande ñane compromiso ha mba'e Yahweh ojapo ñande, mba'e omoĩ ñande retepýpe, mba'éicha jaike upépe, porque ropreparáti folleto roreparti hag̃ua ikatu hag̃uáicha lo mitã opáy ohecha mba'épa la iñidentidad. Mávapa la reino-pe lo mitã. Ndaha'éiko ñande ko ndaha'éi cristiano-nte y punto, cristiano santo salvo y ya está sin, sin, sin entrar en el pacto. Cuidado con eso. O porque ñande ñaimo'ã ñaĩ peteĩ pacto-pe pero la pacto oñepresentaba ñande ndaha'éi la promesa del nuevo pacto que, que dio Yahweh por medio de Jeremías, sino peteĩ pacto ocrea kueti religión o algunos líderes. Ha upévango pacto humano-pe jaike uno nañarreinamo'ãi compañero. Nañarreinamo'ãi compañera. Péagui la japáy, ustedes no son de mi oveja, es profundo. Ha'éko la kokueheve ñaanalisa pe he'i guare, yo no vine sino a las ovejas perdidas de la casa de Israel. Ha péa hetaiteíma opyta colgado alguno porque y me vuelven a preguntar, ¿y dónde quedamos los gentiles? Y bueno, ha pépe la respuesta. Haré un pacto nuevo con la casa de Israel y con Judá. No he venido, no he sido enviado sino a la casa de Israel. Ha máva la casa de Israel, pépe oĩ la secreto. Ha pe aja hetaitereíma ñañe'ẽ ha disco rayado opaitéma ha jaikuaáma máva hoy día la casa de Israel. No son los que están viviendo hoy en Israel, son los judíos. Pe diez tribu okañy akue la casa de Israel ha upéva ko ñande jaforma ñañeinjertápe por medio del Mesías al pueblo santo. Eh, péva oiko ñande la casa de Israel. Péicha ko he'i apóstol Pablo. Angete asitáma la versículo kuéra. Así es que pe upéva nontendéirõ mitã. Alguno nde refutase jeýgui, no opytase. Pero cuando vos le decís, bueno, ahí ko dice. Bien, hermano, eh, acá dice, está claro. Eh, no he sido enviado sino a las ovejas perdidas de la casa de Israel. Mba'e ijapóta péva ko versículo. Mateo 15, 24. Olee lo mitã ha otopa sí, oĩ, oĩ péicha. Ha mba'érepe ha y los gentiles? Ápengo he'i la casa de Israel ha la gentiles. O sea, oĩta dos pueblos santos? No. No me pueden también decir que va a haber dos pueblos santos, uno formado por, por eh, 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 judíos y otro formado por gentiles. Sin entrar en el nuevo pacto. No. Ndaha'éi la jaestudia la profecía ahí ñantende hag̃ua, ñantende a Jeremías, ya ñantende a Ezequiel capítulo 34, 35, 36 umíva jaleepaitéva. La pacto mba'éichapa oñekumpli ha mba'éichapa la oikóta un solo pueblo hína. Cuando dice un solo pueblo, oñe, pueblo oñeuni jeýrã, ¿eh? Los judíos creyentes en el Mesías, obviamente bautizados en su nombre, que tiene el Espíritu Santo, y todos los gentiles que dejamos la gentilidad, ha jaike la nuevo pacto-pe con la ley en nuestro corazón, bautizado en el nombre de Yahshua HaMashiach, oiko ñandehegui la pueblo, la casa de Israel. Ñande jaconformáta upe diez tribu okañy'akue odesaparese'akue ñande, ñande, ñande rupi, upéva oñeforma jeýta. Ñande ñandeiporavo upearã el Todopoderoso, porque upéi sarambipa'akue en las naciones gentiles ndojetopavéi así. Quizás algunos jareko voi la ADN de esa tribu, pero upéva jaikuaáta ou el Mashiach oentregado ñande la piedrita blanca con nuestro nombre allá. Más o menos japilláta la mba'e tribu japertenece. Entonces ko'ã ñaneñeikuaáiramo, ndajaipyguaráiramo ko'ẽvo japyta peteĩ identidad religiosa-pe, identidad denominacional. Eh, pero ñande jaha mombyryve che papá, mombyryve che mamita. Ndaha'éi pe y rembe'ýpe japyta, no, ñande jajepoi jayta, jaheka. Eh, ndaha'éina la eh, pe y kueheguare kueheguarénte jamboi'u mboi'u, no, pe y ro'ysã pe fuéntegui osẽva pe ikuáragui, pe yvykuágui, pe heñói opopupu'íva hína upéva, pe naciente, upépe ñande jaha. Eh, péva ñande javolve a las raíces. Ha pépe la ñande raíz, Israel. Guste o no guste. Bueno, este en cuanto a lo que eh, me volvieron a preguntar lo que es, eh, a qué se refiere eh, versículo este, 20, 26, ndaha'éi, no son mis ovejas mías. Eh, lo que dijo la vez pasada, tengo otras ovejas allá. ¿Eh? Tengo otras ovejas, allá también llamaré. Eh, ha jaformáta un solo rebaño ha un solo pastor. Upépe jahe'íma ndéve que ndikatúi ha oĩ. Pueblo santo gentil y pueblo santo israelita. Dos pueblos oĩta entonces. Un pueblo ha un pastor. Cuidado con eso. Pero Israel no va a quedar fuera. Pablo he'i. Ha'e he'i que Israel, todo Israel será salvo he'i jey allá. Así es que ñañatende a lo mitã, no jejapóta peteĩ mala exégesis. Ña, ña, ya ikatu ja he'i haguéicha che kuehe, kuehe ambuéti tapicha, he'ise Israel ko opytáma okápe ha la iglesia ngo ko'ág̃a la eh, oikéa Israel veces. Pero eso lo digo porque por la mala traducción que tiene en su escritura, porque eso no dice. No. Pues ven, el apóstol Pablo nde leerõ Romano umía nde'íri que Israel, todo Israel quedaron fuera y van a ser reemplazados por un pueblo gentil, eh, sin mandamiento, sin entrar en el pacto de Jeremías 31, 31, 33. No, Pablo umía cuidadoso, o maestro de la Torah, de la ley de Moisés. Nde'imo'ãi cosas fuera de lugar. Mesías upéicha nde'éi. Yahshua ko nosẽi ni un milímetro nosẽi la eh, umi umi palabra establecido doctrina ja oĩma akuégui. Oexplikánego ha'e ha lo mitã oimo'ã doctrina pyahu, como que oexplika porã jey. Pero nde emañávo toda la referencia ha'e oexplika va'ekue he'i va'ekue, oreko conexión con los profetas, con los salmos, oreko conexión con, con los cinco primeros libros inclusive. Así es que es, es y triste peaco palabra y a mí ustedes no son ndaha'éi che ovecha porque peẽ ndaha'éi che ovecha rehegua ndapegueroviáipy ndapecheroviáipy. Entonces lo mitã ja'erã, ah, entonces el que cree ya es oveja. No, ya expliqué recién. Creer en el Mesías conlleva muchas cosas, che papá. Todo lo que expliqué recién. No es solamente yo creo y ya está. ¿Mm? Entonces hasta los hasta los espíritus malignos van a ser ovejas porque ellos creen y tiemblan también. Bueno, eh, no, y, y claro, y ahí ya, ese es el contexto. 27 del contexto, upévare he'i upépe. Chéko la che ovecha, la oiméramo la che ovecha upe pehendúta la che ñe'ẽ. Porque chéko la che ovechakuéra ohendu la che ñe'ẽ. Eh, ha che aikuaa porãitei chupekuéra. Ha ha'ekuéra che chesegi. Mba'ére he'i péva? Porque ko ã onega chupe. Ha ndosegiséi chupe. Eh. Ha entonces mba'éicha oikéta la pacto nuevo-pe por medio del Mesías? Van a quedarse en ese pacto roto, están fuera. El pacto roto es el que ellos estaban en el antiguo pacto que rompieron. Péicha ko he'i Jeremías 31, 31 al 34. Rompieron ese pacto. O sea, ustedes están sin cuando el pacto se rompe, vos estás sin pacto. ¿Mm? Entonces ellos estaban sin pacto, estaba ya ahí para entrar en un pacto renovado. Y pacto renovado porque oikotevẽ el Mesías. Pero ha'ekuéra Mesías ỹrõ oikese upévape. Ore mba'e oĩngo la pacto, ore mba'éngo la promesa, sí, pero cuidado, ese pacto va a continuar por medio del Mesías y con todo lo que creen en el Mesías y que a través del Mesías jaike a la nuevo pacto-pe, upéva sí, pero los que niegan al Mesías están en un pacto roto. El que niega Jeremías 31, 31, 33 y quiere creyendo solamente en el Mesías y no cumpliendo los mandamientos, están en un pacto roto. Lo siento, porque Jeremías 31, 31, 34 es la clave. Por medio del Mesías entramos en ese pacto. No podemos hablarle al Mesías, creer en el Mesías y rechazar la promesa del pacto nuevo. Ha upéva oñegarantisa Hebreo 8:10-pe oĩ jey lo mismo, con confirmación bíblica de lo que es. Ha mba'e chupe, pévagui la itriste idesentonáva, que muchos toman al Mesías como su Salvador, pero niegan esa cláusula, dice, pondré mi ley en vuestro corazón. Y siguen identificándose como gentiles, supuestos santos. ¿Supuesto por qué? Si vos sos gentil y no guardás los mandamientos y andás desobedeciendo al Padre, porque la única manera de desobedecer la ñanderúpe es desobedeciendo sus mandamientos. Mba'éichapa otra forma de desobedecer al Padre? Eh, incumplir mande arã la mandamiento. Sin mandamiento nde ndeobedeceirõ al Padre nde ti inicuo. Violador de la ley. Donde te constituye en pecador. Primera de Juan 3:4. Ha mba'éicha la única forma ñande jaobedece hag̃ua al Padre, cumpliendo su mandamiento. Otra forma ngo ndaipóri. Mba'éicha otra forma de obedecer al Padre la ndecumplir el mandamiento. Quiere decir que los mandamientos están vigentes, papá. Jacalculána. Ani ñaime japyta hína por engaño ñaimíti pacto roto. O en un pacto que no existe, un pacto creado por seres humanos por religión. Upéva nde reinamo'ãi. Duele decirlo. Es difícil decirlo, pero tengo que decirlo. Hasy ja'e péva, ijetu'u la ja'e hag̃ua, pero ha'éma, ha'éma nde'arã. Ha oĩmbaite escritura-pe ko'ã mba'e jejapóta. Jacalcula porã, jaguapy, ja'ana, he'i oĩko Yahshua HaMashiach petĩpa. Che pende ehóta la guerra-pe ha nde mo'ãita la mba'éichapa la nde ejército, la nde soldado, la nde gasto, la nde presupuesto, o térã emopu'ãta peteĩ óga ha nde ndeikuaamo'ãi. Ejapóta nde. No, jaguapy jacalcula porã che papá. Mba'épa la jejapóva hína. Ñaiképa la reino-pe hína. Ñamopu'ãtapa la óga del reino hína. Ñaconstituítapa parte de la casa del reino hína. Péva ndajakalkulaiete hína ha otra kosaite osẽ vaipa ñande hína. Ay, ay, ay. Hendy ha ogue. Overa ha ogue ha rehegua hína péva. Bueno. Japytána ave. Japyta porque bueno, ese vamos a responder ya, jaikéta pe verso 29, pe jaaclaráta upépe. Bueno, mi recomendación sería, mi recomendación, jaseguína la, jaestudia la, los cinco primeros libros ha la libro profético kuéra, ñañefamiliarisa hese. Ha upéi ñañepyrũ jey jaestudia la evangelio ha hetaitei mba'e ojeaclaráta ñande. Pepilláva. Ha otra recomendación, pesegui la pende referencia bíblica la peestudiáva la estudio sistemático. Busquen referencia bíblica. ¿A dónde le lleva? Moõiko pende raha, moõi piko onuhẽ Pedro la he'iakue. ¿Eh? Escrito está, sed santo como yo soy santo, he'i Pedro. Moõi piko onuhẽ, escrito está, he'i, moõi piko onuhẽ ha'e péa. Mba'e piko ha'e la opredicáva upépe? Léi. Ha moõiko oĩ upéva escrito, Levítico capítulo 44 gui onuhẽ, 11 verso 44, 45 kuéra gui onuhẽ hína upéva. Ñañatendemíamo'ã upéva. Escrito está, he'i. Ha el Mesías he'íne, escrito está. Adorarás al Señor tu Elohim y a él solo servirás. Mba'éiko moõ oĩ escrito? Ea. Ley de Moisés, Deuteronomio-pe oĩ. Ea. Entonces taha'ekuéra nosẽi upéi, no. Ñandénteko la ñasẽ. Y bueno, jaheja, jakontinuáta upéva. Igusto'íta hína ág̃a ko'ẽramo iko'ẽramo iko'ẽvo jakontinua hag̃ua ñane rembiapo héra Ka'ay ha Torah hermano-kuéra. Péicha jaháma che Shalom hasta mañana. Bendiciones.